Þú búin að senda okkur myndir af barnaklámi, af hverju var svo mynd? Það bara eitthvað sem ég hef annarkvort fundið á netinu eða mér verið sent. Af hverju? Af þessum... Nú ég að tala við þú sendur okkur mynd af barni í kynferðislegum athöfn. Hvar fekkstu þá mynd? Þú segir að þessi mynd af vinniðum. Já, það bara ekki rétt hjá mér. Hvaðan kemur svo mynd? Ég hef fengið hana ekstar. Ég þyrfti að sjá hana til þess að ég gæti svarað því. Manstu ekki eftir þessari mynd? Nei, ekki sérstaklega. Sendurðu svona mikið af svona myndum? Nei, en ég fekk törnast af myndum. Af hverju manstu þá eftir henni? En ég bara manna það ekki. Flestir myndum mun að þeir hefðu sendt mynd af barni kynferðislegum leik ef þeir teldu sig ekki vera með barnakind. Já, ég man það ekki því miður. Var að tala myndina sem þú varst búin að senda okkur, en meina þessi hér. Já, herðu, þessa veit ég hvar ég fekk. Hvaðan kemur þessi mynd og hvaða mynd þetta? Sá sem að senda mér þessa mynd, kallað sig Gunnar. Gunnar, hann býr í ekstra í Vesturbænum, bak við ellihimili grund. Hvernig komst í samskipti við hann? Það var stúlka sem ég var að spjalla við og hann hafði einhvern sérstætt lag á því að komast í kynni við svona unga stelpur sem voru í Hagaskóla. Hvernig komst þú í kynni við hennar mann? Hún gaf mér upp meilið hans. Og hvað, svo sendir þú þá á hann baðstæðanum að vera í sambandi við þér? Já, ég spjallaði að hún kom okkur saman og ég hef ekkert spjallaði hann núna í meirin ár eða ég veit ekki hvað. Hvernig spjallaði það? Það var oftast nær að hann var að senda mér svona myndir. Ég veit hins vegar að stúlkan sem kom mér í sambandi við hann sagði að hann leitaði á mikið af stelpum 12, 13, 14, 15 ára og ég spurði hann út í það og hann staðfesti það. Af hverjum er þessi mynd? Ég veit það ekki. Hann sagði mér það aldrei. Þetta er einhver sem að hann hafði rekist á í gegnum einhverja sem hann var. Hann notaði stelpu sem hann náði í að koma sér í samband við einhver aðra stelpur. Og fékk þær til að senda á sig myndir, nektarmyndir. Og svo til þess að hitta sig. Síðan leta þær koma heim til sín. Byrjar á því að brjóta þær niður. Annað komst ég að þetta taka upp. Annað komst ég að sem ég veit heldur ekkert hvort það satt eða logið. Að það var það að það væri starfræktur einhver klámhringur sem væri mjög leynilegur. Reyndir að komast inn í þennan klámhring? Nei, ég veit ekkert meir það. Þú lítur að það reynd að komast inn í hann? Ég hafði engin tök á því, Reyndir það? Nei, ég reyndi það ekkert, sérstaklega.